Okay. Amwene, in this video, ndofuna ndikambe zokhuzana ndi the new world order. I think munamvapo nkhani zosiyana-siyana zonena kuti kukubwera the new world order. Okay? Kodi akamati kubwera the new world order, anthu amene amalankhula zimene ziziwa amatanthauza chani, amati chita chitike ndi chani. Okay? Mwachidule anthu amakhulupirira kuti kuli kagulu kena kake ka secret, kagulu kachinsisi ka anthu amphamvu kwambiri pa dziko lapansi pano amene akupanga plani kuti adzatenge dziko lonse lapansi lizakhale under one government. Iwo azizalamula dziko lonse lapansi, ndipo ma government anu onsewa, maiko anu onsewa adzathesedwa kuzakhala one powerful government yomwe izapanga control everybody, kupanga control dziko lonse lapansi. That's a conspiracy theory. And zimene zizisu kuti zinayamba pompano yayi, zinayamba kale over 200 years ago, osadiso ma 1900 ma 1800. Anthu anthawi zimenezo anayambaso kumauzana zimenezo, kulibeko mafoni, kulibeko machani, anthu manong'onezana kuti kulima anthu ena afuna apange atenge dziko lonse, apange one government. Mwapeze? And kubwera kwa maiko ena kuzapanga colonize maiko ena, zimene zimazaoneka ngati a new world order is coming. Ma 1900 the idea continued. Kuti kubwera new world order, moti nkhondo zija za world war 1 2 cold war zonse zija zimapangidwa interpret ngati kuti kuli anthu ena amene akupangisa zimene zizi kukubwera new world order. Mpaka lero mwakumbukira COVID-19, anthu anabweraso tikunena kuti COVID-19 yachita kupangidwa kuli anthu ena amene akupangisa zimene zizi kuti kubwere new world order. Okay? Nthawi imene ija AIDS idabweraso, AIDS ija yapangidwa kuti kubwere new world order. Cholinga choti anthuwa atipange control, atipange restrict, makamaka COVID ija zoti musatuluke, lockdowns, muvale mask, akuti it's a new world order. Okay? Now, paliso conspiracy theory. Hii imachedwa conspiracy theory. Ende zinthu zonena kuti anthu amadzipanga kumadzifotokoza ndi kumapanga interpret ndi zinthu zosagwirizana. Zinayambika ku West, zinali rampant ku America. Lero chifukwa cha information mafoni zafikaso mpaka ku Africa. Ku Africa so nafeso tokhulupirira there is a new world order. Okay? Now, kuliso hii namunamva za Illuminati. Anthu amabwereza Illuminati. Kodi Illuminati ni new world order? Ndizimozi, yeah, ndizinto ziwiri zosiyana. Mwezi zonse ziso anthu amakamba. Of course zimazafanana ponena kuti zonse amakhulupirira kuti palika secret society, palika gulu kena kake kamene kamapanga control dzikoli. Ka secret. Okay? Koma no Illuminati nditu inayambaso ma 1800 momwemo. Kagulu kena kake kanayambisa Illuminati. Kanali kagulu nditu kadzina limene lili Illuminati. Kanayambira ku Bavaria. And kagulu kamene kasanathe papa kanathesedwa. Komano cholinga chake chinali yani? Kankapanga fight against zipembezo. Ma restrictions za zipembezo. Iyo amafuna kuti anthu basi kumanena kuti zotaisa na nthawi za zipembezo zakuna mizani kulibeko mulungu kulibeko izizi. So amafuna apange society yawo ya anti-religion. Ndi amazichula kuti ma Illuminati anthu ozindikira anthu owalitsa. That's how it started. Kagulu kamene mpaka kanathesedwa kumano that theory yonena kuti kuli Illuminati secret society imapitirirabe. The people aimba nyimbo zomakamba za Illuminati chifukwa choti event monga anthu timakhulupirira, we are fascinated by zinthu zimene za secret umati kuli ena ake amene akupanga control zinthu. We believe that. Now chifukwa choti Illuminati amakhulupirira kuti kuli anthu kagulu kameneka a new world order so amakhulupirira kuti kuli anthu ena ake powerful people moti amayika anthu olemera ajena Bill Gates kumayika amene anthu oti alemera ndi ma business yawo. What do I say about new world order? Ndakamba zoti anthu otenga amakhulupirira anthu afuna atenge dziko ndi kuliso anthu ena achipembezo. There's an American guy who wrote a book, The New World Order, wachipembezo, a Christian, a pastor. Anailowesaso kuchipembezo. So a new world order ya chipembezo nonse pano akhristu amakhulupirira so amapanga so spread kuti kukubwera anthu ena amene azakhale anti-Christ. Iwo azakhala kudana ndi chipembezo. And anthu amene izakhala the end of times.
You understand? So kwa hiyo also new world order yawa makala kuyangana kodi antichrist ndi nani? I know kala America president wa America ndi antichrist, Obama ndi antichrist, Barack Trump ndi antichrist. Awezi oda mtu America Obama Kristu, Trump na also gonda chi Kristu. So nditi ma theories ndimene anthu amagwirisa ntchito to put fear in people in order to make people obedient and people to listen to them. Zinthu zake nzofanana. If people want to control you, they have to put fear in you. Kuti iwe uzamvetsera. Chimodzimodzi inuyo mukafuna kuwauzana kuti musatuluke kunjaku. You remember the stories you tell them, kunjaku kuliza. Usiku musatuluke kunjaku, usiku kuliza. You try to so that anajambele. So anthu ama-users zimene is just to control inuyo kuti muzimvera, muzikhulupirira china chake. Anyway, kwa ineyo my understanding ya new world order ndi yomwenso anthu ambiri amene aphunzira amapanga understand ndi akachitidwe ka zinthu. Okay? We lived in a period yomwe the western countries anapanga dominate politics, anapanga dominate economy. America and its western allies. Okay? Things are changing. Other countries are now coming up. We have seen China rising. Okay? Where it's now challenging the Western countries, is challenging the American order, is challenging the superiority this Western alliance. African countries are also rising. We are building our countries. So ngati China, African countries, the global south. Maiko amene ku UN kujama kangati ongomvetsera za awa ku global north awa olemerawa. If it won't wamvetsera. Now we are gaining prominence, we are gaining power. So if we gain power, if we are facing off. That's a new world order. And the way we do things, because the way we do business, the way we interact has to change. That's a new world order. You can talk about technology, the advancements of technology, new technologies and the like, the AI, robots, these things will bring new world order. Access to information. We are living in an information age where me and you can communicate easily. This is a new world order. So, to cut everything short, the topic we can be talking about it. Omano, don't be musakale amanta the new world order. New world order is like we change the way we do things, and change is the only thing that is constant in life. It's happening. Things are changing. That's why we are making videos about what we see in China. We're trying to enlighten people back home to tell you things are changing. So the New World Order is not something just secret. Yeah, the New World Order is here. The New World Order is already here. It's already happening. Things are changing. We just need to open our eyes and understand. What if it's said? Hey, if you have any more questions, the New World Order, we can keep talking on about this topic. The New World Order is here.